Şimdi talkın verdikten sonra orası bir sallandı dedim. Zenzel oldu. Ayakta duramayacak değil, düşüyordum neredeyse. Öyle bir şiddetli sallantı oldu. Ve kabrin içine öyle bir acı ses ki, öyle bir ses geldi ki, sanki etlerini koparıyorlar. İşte o zaman bana geldi, dedi ki cenaze sahibi, hocam nedir bu dedi, bu sadece sallantıyı gördük. Zenzeli olmuştur, hareket olmuştur ama bu dedi sesi dedi, neden dedi. Niye var dedi. Biz bunu dedi morgdan getirdik. Morgda dedi bayıldı da acaba öldü diye mi aldılar? Cenazeye hazırladılar. Kabirde belki dirildi gibilerde. Bana böyle söyledi. Onun için mezar açacağız, bakacağız dedi. İşte o zaman mezarı açmak kalktık. Mezarcı dedi, açamayız dedi. Uzatmayalım o şeyi ben dedi bunu morgdan getirdim. Morgda dedi acaba bunun bayıldı da orada dirildi diyeten mezarı bunun için açtık dedi. Bir de açtık ne görelim? Kömür kesmiş, kömür simsiyah olmuş. Kömür simsiyah olmuş. Ya. Ve o zaman dedim ki hocasına gel bak dedim. Gel gör. Ben o zaman gördükten sonra ben çıktım gittim şimdi. Dedik ki senin hanım dedim hayatta ne yapardı? Ne yapardı? Dedim bunda bir şirk var muhakkak. Allah'a karşı gelmek var burada. Dedi ki ben bana söylerdim hanım başını kapa. Bana şu kelimeyi söyledi. Başını kapamakla Müslümanlık olacak hiç olmasın derken dedim. Ben işte o zaman işaret ettim. İşte dedim bak gör. Bu vaziyet karşısında işte bu kapattıktan sonra ben dedim ki gideyim bunu bizim hocama anlatayım. Ve hocam da Ömer Nasuh Hazretleri bana bunu şeyinde bütün sohbetlerinde anlat diye söyledi. Ben şimdi hep anlatırım. Bunların hiçbir kimsenin kuşkusu olmasın. Başınızı kapamayın kardeşlerim. Başınızı açmayın. Başınızı kapatın. Başı açık gezmeyin. Ama şimdi başörtü meselesi var. Bunu dedim siyasete katmayın. Ben siyaseti söylemiyorum. Ben olan hadise adım. Kimseye de zorla kimse başını kapayacaksan, başını kapamayacaksan kimseye baskı yapamam dedim. Ben de o selahiyet yoktu. Ben gören olan hadiseyi sizlere anlatıyorum. Siz ister yapın, ister yapmayın.